los. Koj ntsej muag dheev koj na. Koj twb muab kuv tus nyab tau tuag lawm koj tsis leej txiv thiab. Koj puas leej? Koj puas leej? Tij laug Looj muab niam tij ntaus los qab tom tshav nyuj lawm os, thov koj pab thiab. Tiag los kwv? Tiag mas. Tiag dag mas kwv. Thov mas, không đùa đâu. Tiag mas xib fwb. Coj kuv mus kwv. Ua nplas dhau. Ua kev ceev. Tiag mas, thov koj mus nrog kuv mus saib. Tiag mas xib fwb, kuv thov koj mus nrog kuv mus saib niam tij thiab, ib tsam niam tij tsis zoo lawm os. Ces mus mus kwv. Zoo tag nrho kwv tij, tag nrho kwv tij, nyob zoo tag nrho kwv tij, nyob zoo tag nrho kwv tij, nyob zoo tag nrho kwv tij na, nyob zoo tag nrho kwv tij. Ntawm no, ntawm no kuv yog Ab Xwb. Ib leeg ib lub xov tooj li os. Ib leeg ib lub xov tooj, yog coob lawm tus tsom rau cas tub ua na. Tus no iPhone, iPhone xwb os. Hnub no ces peb coob tshaj plaws li no, ntawm no thiaj yog peb yuav vaj eb nas eb, vaj nas dev npua cai na. Coob tshaj plaws li. Peb lawm me no. Hnub no ces cov phab ej nas ej tuaj coob tshaj plaws li na, ntawm no ces yog yuav mus thaij rau tsam 32 los yog 33 yom. Ces coob tshaj plaws li na. Twb Looj muab Nkauj Zag ntaus tuag lawm ces hnub no ces peb yuav tuaj hais plaub na. Peb tuaj hais plaub ces coob tshaj plaws li. Peb yeej tau muaj kev luag thiab peb yeej txoj sia thiaj li ntev thiab peb lub ntsej muag thiaj tshiab tau thiab. Lwm leej twg ntaus koj? Kuv tus tub ntaus koj cas kuv tus tub nyaum luaj. Tsis muaj kwv muaj tij los peb puav leej yog peb sawv daws puav leej yog nom tswv me nyuam, mus hais rau nom tswv kom thiaj li tau ib txoj kev ncaj ncees rau Nkauj Zag. Nkauj Zag no tias kuv tus tub twb muab koj ntaus tuag lawm ne, cas koj tseem kov kov xov tooj ntawm koj. Ntawm no ces yog tus plig kov xwb na, Nkauj Zag ces Nkauj Zag yeej tuag, Nkauj Zag twb lawm Nkauj Zag lawm. Niam yau, niam loj koj tau tuag. Người mới 15 tuổi. Lwm cười gì mà cười tôi thế? Muab cov ko ua pawg kab liab. No es puab tsis los cas nyob muab xu lwm pav no sawv xwb. Hãy chủ đề lại nhé, xong là quay mặt của cái thằng này. Đi ra đằng sau này. Xong rồi một tí quay một vòng góc từ trên giường xuống, xong rồi góc quay sang bên này ngắm lại nhá. Túm tóc thằng Lử lấy đầu của nó đập vào đất nhưng mà là giả vờ nhẹ nhẹ thôi. Đúng không? Một tay đè. Quay đầu vào đất. Một tay đè như này xuống này. Đúng rồi đấy. Chuẩn bị đây, vào đây, vào đây. No li. Nim ua dab tsi? Quay cánh tay. Là ai đang quay cánh tay? Đang bố kìa. Ui dồi ôi, nhục thế. Nhục nhẹ. Là nên đi đâu? Là nên đi à, mất tiền. Để làm một miếng thịt khác ở đây à? Nhục nhẹ. Lồng cho được quá, lồng cho được quá kìa nó. Nó lồng nó lồng nó. Nó từ xưa lò, lồng nó giết của đặt lồng bay ra này xưa. Lồng bay ra được chưa? Ờ, mấy quốc tịch. Lồng, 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 lồng. À, lấy tay nó ra thế này xong rồi trói luôn nhá. Nói mày chế đó. Này, một người giữ ra là một người buộc. Ừ, cái tay giữ này xong tay anh giữ đầu rồi. Đấy, xong anh này buộc. Đấy, nhẹ nhẹ thôi không nói tuột ra. Các chú vừa buộc xong là một người vừa vẫy mấy người đằng sau nhé. Tay này, tay là gù gù rất là có. Lấy cái chân này đè này, đè. Ừ. Đấy. Đè trên này. Ừ, đấy, giả vờ đè thôi. Ừ. Mạnh vào đây. Nào. Pej, tau ncej muag, tau kuv, ncej muag, tau kuv, tau ncej muag, koj niag tsis rau kuv na. Ncej muag. Rồi, rồi, rồi. Rồi, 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 rồi. Không nói gì cả. Cả nhà không ai nói gì cả. Khó cười, phút nha, phút tuổi này. Cả nhà. Rồi, hai này chứ. Rồi, rồi. Nej ua tsis kuv na, tsis kuv na, ncej muag, ncej muag. Rồi, quay cái cảnh mà em chửi nhá. Kuv zam, kuv zam, kuv zam, koj cas kuv zam, sawv los kuv zam, koj hnov kuv tuaj kuv zam, kuv zam, kuv zam. Zam lwm twg muab koj tua. Kuv tus tub tua tus nyab no los? Tiam sis yog Xyooj Lwm xwb. Twb quay los, quay los, kuv tau quay os. Tsis quay cảnh ko li yawg. Tsis muaj qhov chaw rau cov cảnh ko li yawg. Không có chỗ để mà để mấy cái cảnh đấy đâu. Txhob quaj, muaj tsi los muaj nom muaj tswv seb mam li cas. Txhob quaj mog. Peb mus tsev, txhob quaj mog. Koj ob tug quaj puas yog? Peb. Koj quaj tiag mas. Mẹ xong chưa? Thế này là như nào? Tej mem no yog li cas tiag? Tsam no lawv tsis tuaj tias yog xyuj lwm. No yog kaus. Yog, peb. Kab Lia pom lub niam tais Kab Lia. Peb. Tub Koob Txuj, txhua yam no yog li cas tiag? Ua cas tsam no lawv ho hais tias Tub Xyooj Lwm yog tus tua kuv tus me ntxhais Nkauj Zag thiab no? Koj yog tus nrog Tub Xyooj Lwm mus coj tod ne? Tes, yog ob, peb. Peb, yeah.